Ҳауааԥсыра есааира атеатрқәеи ацәыргақәҵақәеи рышҟа аныҟәара иалагеит. Изыԥшьеи иахьатәи атеатр, ишԥарыдыркыло асахьаҭыхра ҳауааԥсыра, насгьы иддырҵои асахьаҭыхратә школқәа рҿы аҿар? Абарҭ зегьы рҭак ҟаиҵоит иахьа Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла ашкол Аинар аиҳабы Витали Кацәба. Витали Ианка-иԥа, мшыбзиақәа. Бзиара жәбеит, бзиала шәаабеит. Шәахәаԥш иахьатәи апрограммаҿы: акоммерциализациа, аҟазара ишԥаанаԥшуа? Атеатр ари уахәамоуп, ауахәама иаҩызоуп. Атеатр ахь, уи ауахәамахь аԥара сырҳауеит ҳәа уцар ҟалаӡом. Иҟоума аҿар асахьаҭыхыҩ ақәыргылаҩ ипрофессиа ацызҵо? Угәы шьҭызхша ҳәа сара исыԥхьаӡо, аҿар иахьа изызҳауа ахәыҷқәа инадыркны, аҟазара злоу ԥсабарала ирацәаҩуп. Атеатр уи зегьы еилыркаауазар аума? Иҟаҵатәымзар ҟалап ус, абри, иаҳҳәап, абжьаратә ахәаԥшыҩ изыҳәан, ари апрофессионалтә ахәаԥшыҩ изыҳәан, ари зынӡаск илаӷәӡоу изыҳәан ҳәа. Иарбан ҭыԥу иааннакыло акультура, атеатр, асахьаҭыхра ҳауааԥсыра рыԥсҭазаараҿы? Атеатр иааннакыло иара акультуратә ԥсҭазаара, уи алацәажәара аҭахымзар ҟалап, уи аҳаракыра, уи еилкаау усуп. Егьыс ҽа ҭагылазаашьак, нас ҳалацәажәозар, иахьа иабанӡаҟоу ҳатеатрқәа рыҳаракыра, театрк аҳасабала, иаҳҳәап, дара рнап иану атеатр нас анагӡара, атеатр анап иану аус ахьынӡананагӡо, насгьы атеатри ахәаԥшыҩцәеи реимадара, ахәаԥшыҩ маҷк даҳцәыхарахеит. Аха иахьа сара исҳәарц исҭаху, Анцәа иҟынтәи ҳатеатрқәа рызегьы рҿы, аԥсуа театр аума, аурыс театр аума, иара Тҟәарчалтәи атеатр аума, зехьынџьара аҭагылазаашьа бзиаӡақәа аԥҵоуп. Аус зурц зҭаху, иахьа атеатр амаҵ азызуц зҭаху изыҳәаны аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп. Ишԥаҟаҵатәу, иара аҟазарагьы ианымԥшыртә еиԥш, нас убри аангьы хәыҷык аԥарагьы дырҳароуп. Да. Сара сызлазхәыцуа ала, разҟы имоуп ҳәа са исыԥхьаӡоит аҟазара знапы алаку, иаҳҳәап, иҟазара иара данныҟәнага. Ҳара ҳатеатрқәа рҿы акәӡам, иара аҟазара иалаку рызегьы, аҟазара иаҿу рызегьы рҿы, нас, иуадаҩгәышьоуп, еилкаауп. Ауафахәи, иара ҳара, нас, иара иахьатәи аамҭа азыҳәан ахныҟәгара иаҭаху еиқәшәаӡом. Еиқәшәаӡом, убри аҟынтәи уажә иаҳҳәап, аҟаза ихы, иԥсы, игәы наҭан аусура, иҟазара мацара, иԥсҭазаара азкра иахьа ипроблемоуп. Аха ара арыцҳара ахьыҟоу иаҭоуброуп, аҟазара уаҩы дызлагаз, убри ихы, иԥсы, игәы анадимҵа, бзиа ианимба, уахгьы-ҽынгьы убри ада хәыцырҭа уаҳа дахызго ак ҟамлароуп. Убри зегьы абас бзиа ианимба, алҵшәа ҟалашьа амаӡам. Атеатр, аҟазара еилыркаауазар аума зегьы? Ҳәарас иаҭахуи, ахәаԥшыҩ дааӡатәуп. Ахәаԥшыҩ хәыҷык дҳацәцеит, даҳцәыӡит, иуҳәар ҟалозар. Ахәаԥшыҩ атеатр ахь дыхнарҳәтәуп, дызлахнаҳарҳәо убри ауп, нас уи уа ус закәанк азы ԥҵәаны, абас, абас, абас ҟаҳҵар, ахәаԥшыҩ дхынҳәит ҳәа ус ҳҳәо иҟаӡам. Аха ахәаԥшыҩ атеатр агәыбылра иаҳаркыртә азыҳәан, аинтерес зҵақәоу еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ирацәазароуп арепертуар иалоу аспектакльқәа. Дыхынҳәырц азыҳәан ҳаргьы ԥшьшьала абас ҳнаҟәыроуп, нас ԥшьшьала ҳаицҩеироуп. Витали Кацәба дрылахәхеит еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа Аԥсны аҩныҵҟеи ҳҳәынҭқарра анҭыҵи. Иусумҭа «Ҵабал» азы иреиӷьу асахьаҭыхҩы ҳәа далкаан 2012 шықәсазы. Уажәы ҳахьыҟоу аурыс драматә театр ахыбраҿоуп, араҟа шәара ишәымоуп ауада, абарҭ амакетқәа ахьыҟашәҵо. Уажәы иаҳбо амакетқәа, ари уажәы ааигәа Петербург иҟаз аспектакль аҟынтәиоуп, излаздыруала. Хәыҷык иаҳзеиҭашәҳәар сҭахуп абри апроцесс, амаӡақәа хәыҷык иаҳзаашәыртәыр сҭахуп. Ари, нас, Володин ипиеса иалху «Пять вечеров» ҳәа, нас, зегьы ижәдыруа ҩымҭоуп, ирацәаӡаны иқәдыргылахьеит, афильмқәагь ҭырххьеит, атеатрқәагь иқәдыргылахьеит. Убри абра аурыстәи Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс театр аҿы иқәиргылеит иқәыԥшу режиссиор Антон Киселиус. Нас уа иалахәыз атеатр дуқәа, Вахтангов ихьӡ зху атеатр, атеатр на Малой Бронной, иара убас ТЮЗ, Москватәи ТЮЗ, Китаитәи атеатр, убри афестиваль алахәыз рацәан, нас иреиӷьӡоу атеатрқәа. Нас ҳаргьы арҭ ҳдекорациа ара ишыжәбо имаҷӡам. Убра, абри аспектакль ианахәаԥш адырҩаҽны иҟан иара аспектакль аилыргара, акритикцәа адгалан, атеатр аҭҵааҩцәа адгалан. Убри сара сзыҳәан зегь реиҳа убри аспектакль аҿы, то есть убри афестиваль аҿы сара сзыҳәан бзиара дуны иалызгаз убри ауп. Избан акәзар, убри ҳара иҳагуп иахьа. Ари абыржәы иара Антон Киселиус, арежиссиор, нас, ақәыргылаҩ, сара асахьаҭыхҩы ақәыргылаҩ ҳәа, нас, иареи сареи ҳаҿуп. Миллер ипиеса, нас, «Все мои сыновья» ахьӡуп. Макьана ирбахьоума ахәаԥшыҩцәа, ирымбаӡацт? Мамоу, ҳара амакет ҟаҳҵеит, иара амакет, абри ижәбо амакет ауп. Ари аӡбашьа егьырҭ рыӡбашьақәа еиԥшӡам. Хәыҷӡак ара излеиԥшым шәасҳәап. Ҳара ҳашьцылахьеит аспектакль, ахәаԥшыҩ азал дыҩнало дтәоит, нас асцена аатуеит, аԥарда аатуеит, асценаҿ ахҭыс мҩаԥысуеит. Ара ишыжәбо еиԥш, абра ижәбоит, нас, еиуеиԥшым аҳаракырақәа ауп. Ара, нас, ҳара ҳмакет аҿы сқамқәа ыҟаӡам, аха ахәаԥшыҩ абри асцена ашьҭахь ауп абри иаҳбо. Ахәаԥшыҩ асценаҿ дтәоуп. Абри ахҭыс зегьы-зегьы имҩаԥысуа иара ахәаԥшыҩ ихаҭа далахәуп. Уажәы иаҳҳәап, уажәы ҳазыҩнагылоу ахыбра захьӡаху Фазиль Искандер иҩымҭақәа, иаҳҳәап, ижыцәӡа иҟоу даԥхьозар, иара итәы зегьы ибоит убра. Хәыҷык еиҳау даԥхьозар уигьы ибоит. Аҵара дуӡӡа змоу, ахшыҩ дуӡӡа змоу даԥхьозаргьы уигьы иара итәы ибоит. Афилософ ду даԥхьозаргьы иара итәы аныԥшуеит уа. Уагьы, нас, абри ауп аҟазара дуӡӡа захьӡу. Ус акәымкәа, иҟаҵатәымзар ҟалап ус, абри, иаҳҳәап, абжьаратә ахәаԥшыҩ изыҳәан, ари апрофессионалтә ахәаԥшыҩ изыҳәан, ари зынӡаск илаӷәӡоу изыҳәан ҳәа, ус аиҩшара аҭахымзар ҟалап, ус еиҩшахаӡом, зҟазара ҳараку иарбан сахьаркыратә ԥҵамҭазаалакгьы. Уажә убысшәа иҟалеит абри аҟазара мариахеит, усшәа иаҳҳәап, асахьаҭыхра мариахазшәа збоит. Ус зны-зынла алаҳәарақәа срыԥхьоит, ус икыдуп, ҩымз рыла асахьаҭыхшьаҩ дҳарҵоит ҳәа. Хәыҷык саҭамзаха, ус имарианы азнеира уи ҩашьара дууп ҳәа са исыԥхьаӡоит. Иҟазароуп, са сгәанала, иҟазароуп абри аизҳара. Аизҳара, аха ус адулара ауп аизҳара ҟазҵо. Шәара аус жәуеит аҩ-театрқәа рҿы, аԥсуа драматә театр аҿгьы, Фазиль Искандер ихьӡ зху атеатр аҿгьы. Аԥсуа театр ҳалацәажәозар, ара шәусура зыдҳәалои? Ароуп, сара раԥхьатәи сшьаҿақәа ахьаасҵаз аԥсуа театр аҿоуп. Еиԥшума аусура арҭ атеатрқәа рҿы? Атеатр, нас, еиԥшымкәа, еиԥшуп асахьаҭыхҩы, нас, уи иус атеатр аҿы иарбан театрзаалакгьы акоуп. Нас, егьыс, иахьа узеигәырӷьаша еиҭасҳәахуеит, ҳатеатрқәа зегьы рҿеиԥш аԥсуа театр аҿы иахьа аҭагылазаашьа бзиақәа ԥҵоуп аусура азыҳәан. Иахьа аӡын иаҳа абра адәахьы ахьҭа аныҟоугьы мыӷраҿыхла ҳаҩназар ҟалоит, аԥхынгьы хьшәашәароуп. Ара нас сара маҷк нас Урыстәылоума, иара ҳәаанхыҵгьы атеатрқәа хәыҷқәак збахьеит. Ҳара ҳатеатр иамоу абри ахархәара азыҳәан абзиара дуқәа иамоу шамахамзар иуԥылаӡом. Уи акы, иара ахьыцәцара ахьгылоу аҭыԥи, нас ари разҟуп ҳәа сара сгәы иаанагоит, иахьа абри ахыбраҿы аус зуа рызегь рзыҳәан абри аҩыза аҭыԥ аҿы аусура. Арежиссиор атеатргьы анапхгара назиуа, абри иашоума, аменеджер иаҳасаб ала? Иашоума шәара шәгәаанагарала абри аҟазарагьы, анапхгарагьы аӡәы инапаҿы иныҟәо? Уи ицәгьоуп, зегь здыруа ҳәа аӡәгьы даҟаӡам, зегь здыруеит зҳәо иаҟара са сзыцәшәо аӡәгьы даҟаӡам. Сара сгәаныла, арежиссиор зегь раԥхьаӡа иргылан аҟазара инапы алакуп. Уажәы ҳҳәап, нас асахьаркыра аган зегьы иара арежиссиор, асахьаркыратә напхгаҩ иоуп. Егьа ҳҳәап, атеатр ихагылоу аиҳабы, атеатр, нас уи уа иаԥхьа ицәырҵуа азҵаарақәа рацәаӡоуп. Убри асахьаркыра азҵаарагь ӡбаны, иара нас административтә ҟазшьа змоу азҵаарақәагьы ӡбаны, апроблемақәа рыӡбара аӡәы ила даараӡа иуадаҩуп. Фазиль Искандер ихьӡ зху атеатр, уа иаҟаӡам, иаҳҳәап, иахьа асахьаркыратә напхгаҩы ҳәа даҟаӡам. Иаҳҳәап, асахьаркыратә гәыԥ, художественный совет ҳәа ыҟаӡам. Аха уи абри асахьаркыра аҳаракыра ианымԥшӡеит. Избан акәзар, атеатр ахырхарҭа иашан илхуп, ахықәкы иашоуп. Атеатр аԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рыӡбара азнеишьа ииашан еиҿкааны иазнеиуп. Убри ҳара ҳаԥсуа театр аҿы убрахь ҳамнеикәа алҵшәа ҳауӡом. Арежиссиор аҭагылазаашьа иҭатәуп аусумҭа бзиақәа аԥицаратә еиԥш. Аҿар рааӡара азҵаара ҳалацәажәоз, шәԥышәа зышәҭар зылшо ыҟоума аҿар? Угәы шьҭызхша ҳәа сара исыԥхьаӡо, аҿар иахьа изызҳауа ахәыҷқәа инадыркны, аҟазара злоу ԥсабарала ирацәаҩуп, уеигәырӷьаратә иҟоуп. Ихадоу зегь раԥхьа иргылан ихадоу убри ахәыҷы илоу гәаҭан, илоу ԥхасҭамтәыкәа, ириашан, ииашан идәықәҵашьа, ахырхарҭа иашахь идәықәҵашьа иақәшәаз арҵаҩы, нас уи арҵаҩы иаҳасабтәқәа зегь раԥхьа игылоуқәа ируакуп уи, хымԥада. Убри аныҟала, нас алҵшәагьы ҟалоит. Ара нас Анцәа иҟынтәи, нас ҳара ахәыҷӡақәа, Аинар, усгьы нас ҳастудиаҿы ахәыҷӡақәа инадыркны аус рыдаҳулоит. Анаҩсан иҟоуп асахьаҭыхратә школа, анаҩсан иҟоуп аучилишьче, анаҩсан ара Аԥсны иҟақәа аҵараиурҭақәа роуп сыззааҭгыло, ауниверситет. Абырҭ зегьы ианеидҳәалаха, аимадара ҳамазароуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Сара уажә иаҳҳәап, ахәыҷы аҟазара злоу, ԥсабарала аҟазара злам маҷӡоуп ахәыҷқәа, иара цәгьалагьы иазгәышьуеит, бзиа ибангьы аус руеит. Уи ҽа темоуп зынӡаск. Уажәы ҳахьыҟоу ацәыргақәҵа, шәыстудентцәагьы русумҭақәа ҳбар ҳалшоит. Иахьа уааигәырӷьартә еиԥш ацәыргақәҵа ҟалеит ҳәа са сгәы иаанагоит. Ара ахырхарҭақәа зегьы рыла аҿыханҵоума, скульптуроума, акерамикоума, иара ацәамаҭәоума, ахәаԥшҩы игәы мҿыӷьыртә еиԥш абас иаадыртит ацәыргақәҵа. Уи ирыдысныҳәалоит, сҩызцәа роуп нас рызегьы аус зуа, қәҿиароуп ҳәа са исыԥхьаӡоит. Анаҩсангьы сара убыс еиԥш иазгәасҭар сҭахуп, иахьа аучилишьче абри ажәытә иамаз атрадициақәа рахь ахынҳәра иаҿуп, узеигәырӷьаша акы, нас иара аучилишьче аҳаракыра иамоу аныԥшуеит, уигь уеигәырӷьоит хымԥада, аучилишьчеаҿы, иахьа аучилишьче иалго ироуеит адырра рҵара ацҵара азыҳәан, иара Аԥсны аҩныҵҟа акәымкәа, анҭыҵгьы. Ара студентцәа абра ҳрыдгылоуп ҩба, аусумҭақәа, арҭ анс дипломтә усумҭақәоуп, актәи акурс инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа сара аус рыдызулон. Абри сара ижәбо ақыҭа аԥсҭазаара ааирԥшырц иҽазишәеит, сыгәгьы иаанагоит, аԥшшәы ҳалалра, аԥшшәы лашақәа рыла иара нас аҭагылазаашьа анирԥшит ҳәа са сгәы иаанагоит. Анаҩсан араҵәҟьа ижәбоит, аригьы сара, ари апортрет сара сҵаҩ лоуп, ари аҭоурых амоуп, иарагьы ишәасҳәоит, ари Сириантәи иааз ҳџьынџьуаа дреиуоуп, абри апортрет рацәаӡаны иазҵааит, ахәаԥшыҩцәа ргәаҿы инеит, ирыдыркылеит ибзиан. Ари ахыбрагьы ахатә ҭоурых амоуп, иргылан иара иҳаҩсыз ашәышықәса 30-тәи ашықәсқәа раан. Аҭыԥ ааихәеит аҳақьым Фишков. Иуасиаҭ нижьит ари ахыбра данԥслак ашьҭахь иазаанхарц асахьатә галереиа. Иахьа араҟа ахәыҷқәа асахьаҭыхра дырҵоит. Ашколқәа зегьы дара рхатә традициақәа рымоуп. Ашкол Аинар иамоума уи аҩыза атрадициа? Астудиоуп. Астудиа. Аиеи, ахәыҷқәа, нас, ашықәс зышықәс маҷӡоу инаиркны, нас, 15-16 шықәса рҟынӡагьы зхыҵуа рҽазыҟарҵоит ара. Арамкақәа инарҭацалан ахәыҷқәа рзыҳәан хәыҷык убри, уи аԥышәара аман иара, ара игәаҳҭеит ҳара ианааҳартыз, усшәа ҳалагеит, аха ахы мырҵабыргӡеит. Ахәыҷқәа хәыҷык ргәақәԥҵәо иалагеит. Нас хәыҷы-хәыҷла ҳара абри иаҳгеит, иаҳҳәап, нас, иаҳа ахақәиҭра раҳҭеит ахәыҷқәа, иаҳа ахәмаррахь ииаҳгеит абри аусура. Нас ара шамаха иааиуа ахәыҷы асахьаҭыхра иҭахуп, асахьаҭыхра дахьааиз идыруеит. Убри аҟынтәи иџьоушьаша, дара абарҭ ахәыҷқәа абра ианааилак, нас ҩ-сааҭк, ҩ-сааҭки бжаки рҟынӡа рҽазыҟарҵоит, инатәаны асахьаҭыхра иалагоит. Шамахаӡамзар, ушьҭа абра 15 шықәса ҵуеит абра сыҟоуижьҭеи, шамахаӡамзар, злеишәа цәгьаны иаҳзеиқәымкәа хәыҷы дҟамлаӡац. Зны-зынла ираҳҳәоит, уара, хәыҷык шәҩагыл, хәыҷык шәырҵәы, ҩ-сааҭк абас утәаны. Иаҳәои уи са сзыҳәан? Сзыҳәан иаҳәо убри ауп, ауаҩы ииҭаху, ахәыҷгьы ииҭаху игәақәкны данаҿу, ус ада даҽакала дыззнеиӡом. Нас иаҳҳәап, акы аҟынӡа даннеилак, нас уи нахыс ауп ҳара ҳапроблема анцәырҵуа. Апроблема уажәраанӡагь хыхьгьы салацәажәон. Абри нахыс ахәыҷы ихырхарҭа дахьдәықәҳҵо. Проблемақәа шәымаӡами? Ари асахьаҭыхратә школ аамҭала рҳәан арахь ҳа ҳхыбрахь иаргеит, ҩ-класск дара ираҳҭеит, ҳара ҩ-класск ҳамоуп. Убри хәыҷык ипроблемами иҳамоуп, избан акәзар, ашколгьы аҽеиҵнахроуп. Асахьаҭыхратә школ, Аҟәатәи асахьаҭыхратә школ аномер 1 ҳәа традициа дуӡӡақәа змаз, иахьа иара ахатә хыбра амаӡам. Иахьа ара ҳара ҳхыбра аҵаҟоуп иахьыҟоу, ҩ-класс заҵәык ыҟоуп. Нас, исҳәарц исҭаху, абри иара асахьаҭыхра, ари закәи? Ари доуҳатә ааӡароуп. Ари доуҳатә культуроуп. Уи ҳхәыҷқәа ирылаҳааӡароуп. Абри умак ӡом, сахәаԥшуан, асахьаҭыхыҩцәа ргәыԥк Китай аделегациа аҟан, нас интервиу рымырхуан. Ҳанразҵаа рҳәеит ашкол аҿы Китай зегь реиҳа ихадоу маҭәарқәа изхысуа ашкол аҿы ҳәа ианҵаа, асахьаҭыхреи ашәаҳәареи рҳәеит. Нас иахьа ҳа ҳашколқәа рҿы иарбан ҭыԥу иныркыло иара убри асахьаҭыхреи ашәаҳәареи? Ҳара иахьа ахәыҷқәа ракәым, адуцәагь ҳааӡатәуп, аамҭа аҽаԥсахит. Сара сгәы иаанагоит, ахәыҷы иара ашкол аҿгьы иаҳҳәап, амаҭәарқәа зегьы еиҟараны изҵаӡом, ус изҵо дыҟаӡам. Аӡәы зқьҩык рахь дҟалар ҟалоит акәымзар, егьырҭ зегьы моу. Акы, ахәыҷы акы иаҳа ихызцо, убри ихызцо гәаҭан, убрахь ихы рхазар, убрахь ацхыраара иҭазар, убасҟан ииашоуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Но ани ацәыргақәҵа шаҳнарбо еиԥш, ахәыҷқәа раҟара агәаӷьра змоу аӡәгьы дааӡам. Иара аԥсшәахә аганахьалоума, иара афантазиа аганахьалоума, ахәыҷқәа абри рыхшыҩ аасҭа рцәаныррақәа роуп ииарго. Ацәанырра зцым аҟазара зҟазарахаӡом. Убри аҟынтәи уажәы абарҭ ахәыҷқәа ирымоу агәаӷьра, абыржәы ирымоу, иаҳҳәап, абыржәы абра ижәбоит, хыхьтәи ижәбоит, ацәыргақәҵаҿ иаҟаз ԥсшәахәыла шаҟа алахҿыхра аҟаз. Ара ижәбоит, нас, ари еиҵоу агәыԥ ауп. Нас еиҳаугьы ыҟоуп, абас абыржә шьҭыбжьык шәаҳауазар реиҳа уаҳа иуаҳаӡом, ара уажә ҳа ҳахьыҟаз акәӡам. Ари дара убас иҟоуп, убас аусура бзиа ирбоит. 2016 шықәсазы Аԥсны имҩаԥысуаз ашьапылампыласразы ачемпионат КОНИФА аартреи ахыркәшаратә концерти аиҿкааразы ааԥхьара роуит Аԥсны еицырдыруа акультура аусзуҩцәа, актиорцәа, акәашаҩцәа, ақәыргылаҩцәа. Арежиссиор хада иалихыз асиужет Нарҭаа репос аарԥшразы адекорациақәа аус адиулеит Витали Кацәба. КОНИФА ҳгәалаҳаршәар сҭахын, ахәаԥшыҩцәагьы бзианы ирыдыркылеит уи ацеремониа. Аханатәгьы, нас, ҳҭоурых иадҳәалоу акала аартра, хәыҷык истандарттәым акалашәа, абасшәа аицәажәара ҳаман арежиссиор ақәыргылаҩгьы саргьы, Ҭемыр Кәакәасқьыр дыжәдыруеит. Нас абри Нарҭаа рыла ҳалагап ҳәа, нас ус иара идеиа иҳәеит. Нас Нарҭаа уажәы урҭгьы ампыл ихәмаруан, уа нас Саҭанеи Гәашьа уа ампыл рзыҟалҵон, егьиуан, аха уи ишыҟарҵоз, уи шрымаз хәыҷык иахьа материалла ҳаиқәшәаӡамызт. Нас абас хыҭҳәаала, иара уанахәаԥшуа зны еибашьыгоума угәахәуа, ҽазны иара закәу хәыҷык еилыргара уцәуадаҩын аҵыхәтәан, иара аҭеиҭԥш иамаз шәгәалашәозар, акалашәа иҟан, аха аҵыхәтәан ампыл акәзаап иҟанаҵоз абри амахьына дуӡӡа. Нас убасшәа иӡбан, анаҩсан, нас ара иҟаз шәгәалашәоит усҟан, иара Нарҭаа ирызкыз акәашара ду астадион зегьы амҽхакын. Ари ныҳәа дуӡӡан ҳара ҳзыҳәан, нас аартра, усҟан ҳара иҳаздырӡомызт ҳашиааиуаз, ҳаҷкәынцәа, аспортсменцәа ҳдыргәырӷьеит, аиааира дугьы ргеит. Зегьы, сгәы иаанагоит, иманшәалахеит, иара иҳалшаз ахәыҷгьы ажәлар нас ргәы иаахәеит, зегь реиҳа зегь ргәы иахәаз ҳаҷкәынцәа риааира, аспорт аҿы ахьӡ ду ргеит, убри ала ихыркәшан убригьы. Ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит. Шәусураҿы шәара шәзыҳәан зегь реиҳа ихадои? Сусура зегь реиҳа ихадоу атеатр аҿоума, ара инароума, гәык-ԥсыкала, ԥсыцқьала снапы иану аус азнеира. Шәара шәызлаҽхәо ҳәа шәусураҿы акы алышәкаар шәҭахума? Сара аҽхәара зынӡаск сызцәыԥхашьоуп, сызлаҽхәо ҳәа исымоу са саасҭа шәа ижәбарҭазар ҟалап, атеатр аҿы акәзар ахәаԥшҩы ибаат, ара акәзаргьы ҳусушьа избарц зҭаху ҳцәыргақәҵа ианыԥшып, егьыс сара сызлаҽхәо аҽхәара сара сҟазшьаҿы зынӡаск иҟаӡам. Шәаԥхьаҟатәи шәыпланқәа ҳрылацәажәозар, 2018 шықәса азы шәзыхьӡар ишәҭахи? 2018 шықәса рзыҳәан даара ҳапланқәа ӷәӷәоуп атеатрқәа аҩбагьы рҿы. Уи уеигәырӷьаратәы иҟоуп, убра, убатәи нас акымкәа, ҩбамкәа, хԥамкәа, ԥшьбамкәа аспектакльқәа нас сара снапы иану, ҳәарада, убрагьы хьымӡӷ мгакәа, излауала, сызнеин исзынагӡар снапы иану, убри ауп. Аратәи аинараҿ сара ҳхәыҷқәа, урҭ алаԥш рыхгаӡам, урҭ анапы рҭахуп, урҭ иахьагьы уахагьы урыдгылазароуп, абра аҭагылазаашьа бзиа аҟаҵара, абри ауп.